Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing mơdah hăng tơlơi dleh. Abih bang kơ tơlơi mơi kơ mơdah kơ tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ră anai met wa ah, mơi ƀuh lu tơpul mơnuih, lu kơ met wa, lu kơ ayŏng adơi kơ ruă ruê, yua dah ră anai lĕ, ruă ruê ngă mă bruă hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn hrơi anai lĕ kơ mơi mơtum hăng tơlơi ruă ruê glaĭ kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Yua anŭn ră anai lu kơ ană tring ƀuôn sang ta dŏ črôk lian. Dŏ ƀu thâo krăn ôh. Đa lĕ mơ̆ arăng lĕ mơ̆ ngă mục sư, ñu mục sư tui, đa lĕ tha čang yang, tha yang tui yơh. Samơ̆ găn kơ tơlơi hrăm kơ ñu pô, ñu ƀu thâo krăn ôh, hiư̆m pă ƀơi jơlan rơbat, djơ̆ ƀơi jơlan rơbat, kiaŏ tui hăng arăng plư. Yua anŭn lu ih ta ƀuh, mơnuih ta lĕ đaŏ, mơ̆ lĕ đaŏ, samơ̆ bưp tơlơi lông lăng tăm ƀu năm añ ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ met wa, mơi mơdah mơthưr kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo ôh lĕ tơlơi đaŏ mơak, hlơi pô ñu lĕ kâo đaŏ kâo mơak biă mă, kâo ƀu hmâo bưp găn tơlơi hơget ôh. Pô anŭn lĕ ñu ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ană tring ah, tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi kơnap. Ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă ñu. Anŭn tơlơi đaŏ anai lu arăng tơña. Mơ̆ng ta đaŏ lĕ ta tui boh hiăp Ơi Adai yơh. Hiư̆m pă boh hiăp Ơi Adai ñu pơtă rĭm čô ta thâo. Pơhrăm anai ñu tơlơi anai pô đaŏ ñu thâo yơh. Ta khŏm ŭn du ñu lĕ. Arăng tia ao pơngao, ta brơi ao pơlăm. Arăng pah meng kơnuă, ta brơi pah meng iao dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai lĕ ană ñu ƀing hmâo mơ̆n kăp ta pơplơñ ƀôdah ruă ruê. Tơdah ñu sa čô mục sư tăm arăng nao pah meng ñu ƀu lui arăng ta anai ñu pah klĕ yơh. Đa mơnuih ñu thâo hluh, đa ñu thâo hluh ôh. Anŭn yua hơget lĕ, anai tơlơi ană ƀuôn sang ta tui duah ană ka ƀu hmâo pô hlơi ôh giải đáp. Pơhiăp Yuan ñu iâu giải đáp pơ thỏa đáng kơ tơlơi đaŏ. Tal sa dơ̆ng, dua dơ̆ng, kơ tơlơi anai lăng, tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Bruă anŭn jao kơ Ơi Adai bĕ, Ơi Adai thâo yơh, Ơi Adai thâo abih bang. Yua dah Ơi Adai hmâo rưh laih ană mơnuih, Ơi Adai ñu thâo abih bang. Bruă dưi, ƀôdah ƀu dưi, bruă brơi, ƀôdah bruă ƀu brơi. Ơi Adai ñu thâo yơh, ta tơguan yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta pơñen lăng abih bang met wa. Ta pơñen tơlơi pơhiăp ta mĭn djơ̆. Yua ta đaŏ Ơi Adai djơ̆ yơh ta lĕ. Tơ anai dơ̆ng, pơhiăp Ơi Adai ta mơ̆ ñu lĕ. Hlơi duah či hmâo, rơkâo či ƀuh. Anai yơh. Khŏk pơmăng či pŏk brơi. Ih ƀu duah ôh. Ih ƀu rơkâo ôh, ih ƀu khŏk, ih hmâo mơ̆? Ih ƀu yơh. Yua anŭn rĭm čô ană met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta khŏm ngă, ta khŏm rơkâo, ta khŏm kwưh, ta khŏm nao. Anŭn tơdah sa čô mơnuih, ta hơdip lŏn ala anai lĕ, yua ta mơnuih ta hơdip mơ̆ng, yua hăng bruih lŏn, ta hơdip hmâo lŏn. Ta ƀu djơ̆ hơdip ta ƀơ̆ng angin, ƀôdah ƀơ̆ng pơiă ôh. Ta hơdip mơ̆ng lŏn, ta hmâo lŏn, ta ƀơ̆ng lŏn yơh. Yua kơ ta kơmơi lĕ ta ƀơ̆ng lŏn lĕ. Ih ƀuh laih. Ta hơdip hmâo lŏn, ta thâo pla boh troh trơm gơnam. Vườn Êđen đưm đă ră hlâo Ơi Adai pơjing hmâo lŏn mơ̆. Yua kơ ñu brơi mơ̆n hrih Adam đôč ñu eo wê vườn Êđen anŭn. Yua kơ lĕ ơi yă đưm đă ră hlâo tlah đuaĭ ñu đuaĭ laih mơ̆ng vườn Êđen hiư̆m pă. Yua dah Ơi Adai ñu mơ̆n ta ƀơi mơnuih lŏn ñu khŏm brơi ta dŏ mơnuih lŏn asar ta. Pơngăt ta dih pơ ñu. Asăp suă jua mơ̆ ñu brơi. Anŭn yơh. Anŭn mơi dŏ kơsem lăng, abih bang hăng khă dah mục sư brơi ñu thâo giải đáp brơi thắc mắc ană ƀuôn sang ta lĕ tơ anai yơh. Ta hmâo črôk lan. Tơ anai yơh ta ƀu thâo krăn. Tơ anai yơh ta hmâo abih tơlơi hơdip ta pô ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi đaŏ. Tơdah ta đaŏ lĕ ta kơnang kơ arăng đôč. Ta pô ta hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu pơmĭn sa čô ta pôl djă dêh anŭn ñu mĭn tơlơi đaŏ. Mơ̆ng sa čô djă dêh anŭn 10 čô đĭ anŭn tlaih hrŏm bĭt. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh met wa. Tơlơi đaŏ. Pô hlơi huă, pô anŭn ñu trơi. Pô ƀai mơñum, pô anŭn ñu mưn. Tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ ta ƀu djơ̆ mơsĭ đĭ dêh anŭn ôh met wa ană tring ah. Đĭ dêh hăng tơlơi đaŏ lĕ ñu phara. Ih ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klŭm, kơ tơlơi yơt lê. Met wa, met anai, wa adih, ayŏng anai, adơi adih. Tơlơi ruă ruê. Rĭm ƀiă mơta lĕ rơma boh kwar tơpơngư ta adih. Ih ruă lĕ, lĕ tơlơi đaŏ ta thâo anŭn yơh. Tơlơi đaŏ. Samơ̆ thâo hmư̆ krăn tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi ñu tlaih čun abih bang thâo krăn tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng ƀơi. Tơlơi đaŏ hơget Ơi Adai ñu pơjing hơget ñu kiăng ta ngă. Ơi Adai djơ̆ mơ̆ ñu kiăng ta iâu laĭ đôč. Ƀôdah Ơi Adai djơ̆ mơ̆ ñu kiăng ta ƀơ̆ng pĕt đôč. Hmâo ôh. Mrô sa ñu kiăng iâu laĭ ih khŏm nao. Mrô tlâo ih khŏm pơdah. Anŭn yơh. Pơdah kơ ñu ƀuh. Nao kơ ñu truh. Hiăp kơ ñu hmư̆. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơt lê. Ƀuh ană mơnuih ta dŏ tui duah tui sem ră anai. Mă mơ̆ng tơlơi anai yơh ta lĕ luh kơ răm plư. Tơlơi đaŏ hmâo tơlơi rơgơi pơmă hlơi tui duah tui sem pơhiăp Ơi Adai. Ñu pơhrăm. Ih rơngot ƀơi Ơi Adai mơ̆. Ih mơak ƀơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆. Ih rŭng răng ƀơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ pơhiăp Ơi Adai, ñu lĕ ta lu pơhiăp Ơi Adai, ñu pơtô ta, ta thâo yơh. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih ƀơ̆ng yơh anăm prăp prăp met lĭm hrơi mơgi, hrơi mơgi, hrơi mơgi. Ih ƀuh ñu lĕ. Tơdah ih pơhiăp ih ngă tui anŭn tăm hiư̆m pă. Ih rŭng tăm yơh. Prăk ih 100 đôč ih ƀơ̆ng pơabih hrơi anai gi hơget ih hmâo dơ̆ng. Tui anŭn. Tui ñu hma ih blah đôč yơh. Ih sĭ ih ñu yơh, ih kiăng yua ih kơnăp tŭ dơi gi hmâo mơ̆ hma mơkŏn hmâo mơ̆. Ƀu hmâo tah. Yua anŭn tơlơi anai lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo. Plư̆ nao, pơdrĕč nao pơdrĕč rai ih khŏm thâo krăn pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kiăng hơget. Ih lăng yơh tơlơi tlĕ mơpiu ñu lĕ. Pơhiăp Ơi Adai. Tơdah mơta ih tlĕ piu ñu lĕ, ih khŏm khuĕk hĭ ñu. Dah tơngan ih soh, ih khŏm čŏng hĭ ñu. Ih ƀuh yơh. Lu ƀu mă pơhiăp Ơi Adai pơtă kơ ta. Tơdah ta ngă tui anŭn hiư̆m pă, mơta ta ƀuh arăng ta lăng hĭ tăm hiư̆m pă. Ta hưp han pran jua hiư̆m pă ta khuĕk hĭ mơta ñu djơ̆ mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh kiăng khuĕk, ñu kiăng ta plih hĭ gơ̆. Ta anăm lui kơ tơlơi anŭn ôh. Pô rơgơi, pô ngă khua, ơi Nikôđem yơh. Hiư̆m pă kơ Yêsu laĭ kơ ñu: Ih khŏm tơkeng kơ phrâo. Hiư̆m pă mơnuih ơi Nikôđem tui hăng ta tăm yơh. Pơ kâo tha mơduôn yơh kâo thâo mŭt amăng tian amĭ kâo dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh pơhiăp Ơi Adai. Kiaŏ tui hăng pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ kiăng ih plih kơ phrâo. Đưm đă ră hlâo ta tơ mơñum ƀơ̆ng, tơ hil nač, tơ brŏk ƀruah, tơ lŏm ta tơlơi soh. Tŏ mơ̆ng anai ta đaŏ Ơi Adai ta lui abih bang kơ tơlơi soh sat anŭn. Jing ta sa yua čô mơnuih hrăm kơ phrâo. Anŭn kah. Yua anŭn tơlơi hrơi anai lĕ kơ abih bang hrơi juh kơ mơi hmâo tŭm kơ ayŏng adơi mơi ruă ruê, tơlơi tơña, tơlơi đaŏ lĕ kơ bruă mă. Đa pơmĭn lĕ kâo đaŏ kâo mơak biă mă yơh, hmâo tơlơi rơngai lĕ kâo. Đa lĕ kâo đaŏ anŭn kâo ƀu ah kơnah kơ ta kơ bruă dih bruă anai. Jao kơ arăng yơh, jao kơ Ơi Adai yơh. Ta thâo mă đaŏ Ơi Adai yơh, ta anăm mĭn bruă pơkŏn tah. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn anai tơlơi răm rai kơ ñu pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, ta khŏm hmâo phung găp, ta hơdip lŏn ala anai khŏm thâo ƀơ̆ng huă, khŏm thâo rơbat hyu, khŏm hmâo mơnơ̆ng mơnuă, ta hơdip lŏn ala. Ƀôdah ih ƀu kiăng kơ sang, ƀôdah ih ƀu kiăng kơ hma, ƀôdah ih kiăng kơ dram gơnam prăk, ih ƀu kiăng mă bruă hơget ih hmâo. Hơget thâo čem asar ih. Yua dah Ơi Adai brơi čih, hrih ta lĕ jing mơnuih lŏn, ta khŏm hơdip hăng mơnuih lŏn mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi tŭm klŭm ră anai čang čai ta hơdip ră anai ta khŏm thâo krăn, ta rơbat khŏm răng. Ră anai ih thâo laih yang sat, pă yang sat dŏ. Ñu dŏ pơ čư̆ hă, ƀôdah ñu dŏ pơ ia hă, ih ƀuh mơ̆ yang sat. Ih ƀuh. Ƀu hmâo pô hlơi ƀuh yang sat ôh met wa. Tui ră hĭ dŏng amăng phim ƀôdah ruă ruê đa ƀuh rup atâo, rup pơhơñ pơhañ, đa rup čă tơki, rup anai, đa ƀuh rup phim gơ̆. Yang sat lĕ ñu, ih thâo ƀuh ñu mơsĕ angin đôč yơh. Ñu dưi ƀai mơnuih ƀai ñu kiăng mŭt ñu mŭt yơh. Ñu ñŏp mă ih yơh. Tơnăn rơpia yang sat anŭn. Đa lĕ ƀuh rup rơmô, đa ƀuh rup kơbao, đa ƀuh rup mơnuih pơhil pơhlal jơlah, ƀôdah čă tơki yang sat ñu. Tơlơi anŭn arăng minh họa gơ̆. Yang sat pô, yang sat tăm lĕ ih ƀu thâo krăn ôh kơ ñu. Tơlơi ñu kiăng mŭt mơnuih anai ƀôdah mơnuih adih. Tơdah ih ƀu thâo krăn Ơi Adai ñu mŭt yơh. Ñu mŭt anŭn lĕ ƀu djơ̆ ih pô ta pơhiăp. Jing ñu pô pơhiăp. Ñu yua mă hruh ih đôč tơčan ih đôč ƀu yơh. Hơnai lu arăng lĕ Yuan, iâu pơhiăp Yuan, iâu ma nhập, ma nhập anŭn. Pô jing sat mŭt ƀu yơh. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh lĕ abih bang bruă brơi ta pơñen klă mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Mrô sa mơi kơñăm brơi ih djă kơjăp thâo pơñen tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi tơnap thâo gir. Anŭn kah tui thâo tui abih bang. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih djă pơhiăp mơguah, mơguah rơtlam ih lăng pơhiăp Ơi Adai, ih ƀu kiăng đuaĭ hyu ôh anŭn. Ƀu kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih kơ ih hmâo tơlơi hơdip. Khŏm ngă, khŏm nao, khŏm pơdah, khŏm čuh lŏm, thâo gum gôp, thâo pơlir, thâo pap, abih bang. Ta tui, ta thâo krăn tơlơi đaŏ ih. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing Jrai New Free, jưh hăng tơlơi yơh lĕ. Rơjuh anai, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruai anai. Bơni ta ƀăn ih ta ƀăp lơi.